Sibulise kuni estudio kunye nakubabukeli emakhaya siza ngqo kwinkundla kamantyi yaseKomani nalapho indoda ena 74 years old kulindeleke ubana ifake isicelo seBAIL nalapho ityholwa ngokuzama ukubulala umfazi wayo lo wancumana naye. Kodwa ke ecamkwama kusichibela banzi ngesisehlo sinaye ophuma kwiqumrhu ikhula development utata Petros Majola. Sibulise ngesisehlo dade senzekile. Manibulise wethu nakuba bukeli bejelo losasazo SABC. Benele abafazi kuphathwa kakubi. Nathi senele ngamadoda asoloko ephethe kakubi abafazi. Kuba bikhona indlela yobana indoda seyijike ingabi yondoda ibenye into ephakathi komama notata besawuyenza. Siyahlali kakuhle ezi ziganeko kuba kube ngasa ngutata. Kwesi siganeko sikuswa beKomani kwinkundla kamantyi ngumfundisi. Umfundisi ke ngumuntu othandaza. Ude nxa ethandaza acimele. Xa umbona ecimela uqomba akaboni isono, ubona uYesu nezulu. Uthi masithandaza acimele. But ngoku umfundisi ucimelele ngakunkosikazi. Wambamba ehamba nabantu abathathu according to unkosikazi. Bamthatha umama bayombophelela bathi bagqiba umbopha bamthoma kwintambo ebiseyijinga egaraji bamshiya phaya. Into nayo ngelinye ixesha ezinye izinto sisifundayo apha ebomini besingasikholelwa okoba kanti ingonyama zakhe azamtya umntu zilambile. Sibone kulo mama uba ingilosi iqhawula intambo ngokwejinga umfundisi segqibile yena uba umbulele. Sinjani ixhoba tata uMajola ndiyayiqonda ukuba usesibhedlele nje basithetha. Ixhoba limanga kakuhle kakhulu liza kunida i-healing, the therapeutic services efuna zirendarishiwe. Linida kwa i-healing lona apha enyameni because nentamo le ityabukile intambo isisilonda iyabonakala. So ixhoba likabi right liyalila. Yiyo le nto sithi makanganikwa bheyili umfundisi ngoba nxa enikwa ibheyili loo nto iyakuba negalelo elimandla empilweni yexhoba. Makahlala apha linde imini yenkosi. Siyabulela kakhulu dad. Lowo nguPetros Majola wekhula development nangomnye ojongene nokuxhatshazwa kwabasetyhini kunye nabantwana apha kwiphondo leMpuma Koloni. Abahlali baya ngokufika apha bezokuthi lona lomtyholwa lona bakangayifumani ibheyili. Sizithathe izinambo sizibuyisele kuni estudio.